Yan naman jud na. Puganing ingon ko ikaw ra. Kay gaan ra na siya di. Ha? Ha? Oo. Ganing ganahan Diyos papsi og magkuan. Dalaganan naman ma'am. Asa kong training nato sa pulis og dili kadaog. Sana ay. Okay ra na, doon naman naman. Apit na, as imong pa zero. Dagan ma'am. Gamay na lang ma'am. Go. Unsa man na toy? Oh. Unsay feeling nimo ma'am?